Сабду иаб ихьӡын Сиҭ ҳәа дыҟан. Бжьык аҷкәынцәа аишьцәа аан. Еиҳабы ихьӡын Илиа ҳәа дыҟан. Дуаҩы ԥшӡан, дуаҩы ҳаракны. Нас даан Кәасҭа ҳәа, нас дыҟан Мҷал ҳәа, нас даан Қьаамын ҳәа, нас даан Кыҷын ҳәа, нас дыҟан сабду Кәыца, нас дыҟан иашьа Џьал ҳәа еиҵбы. Сабду иашьцәа ҩыџьа ара инхеит, сабдуи сабду иашьеи ара Аԥсны инхеит. Акгьы ҭыргеит. Нас саб иашьагьы дыргеит, ԥыҭк мҵыкәаны, Џьоџьа ҳәа. Уигьы уцҟан ахьыргоз абри Қарҭ аганахь ауп ахьыргоз аԥхьа. Нас убрантәи еихыршон. Маршьан ҳәа даан Кәыта, Марны ҳәа дауп, Разуман Маршьан сгәыла. Убри абольница аҟны дышьҭан дыхәны. Саб иашьцәа аҩыџьагьы убри ихәны ишьҭан Баҭым. Уи арҭ дрыманы иаат ицан, сашьцәа уа иаанхеит. Арҭ уа ихәышәтәны џьара идәықәырҵоу, уа иԥсу, уигьы ҳаздырӡом макьана. Аӡәгьы дыхнымҳәӡеит. Мчал, Қьаамын, Илиа, Кәасҭа, Кыҷын. Аӡәгьы дыхнымҳәӡеит. Сеи саб иашьагьы Џьоџьа ҳәа. Еибаны ианынха, сабду иашьа Џьала ҳәа иҟаз убри зегьы иааӡеит иара. Арбақьараҩы ҳанхон, Аԥхьа Қәҭелиаа рыԥсҭа ҳәа иҟан. 13 ҭыӡ ҳанхон. Усҟантәи аамҭазы ҳарахь аҭыҵра ыҟаӡамызт. Убрантә зегьы-зегьы ҭӡыцыԥхьаӡа ашә акит, иҭеиҭганы иргеит. Убас ҟалоит. Нас ӡәк џьарак еизеит сабду иашьа аҟны, хныҟәгашьа ыҟаӡамызт. Усҟан имал рыман дара, 1000 ааднашәкы абруа, 1000 харахә рыман, абна илуан, имал рыман, ашьхагәара аҟан, зегьы ыҟан, еицхыраауан, аԥсҭа иҭажьны, зегь бзиан. Ас анаҟала, нас аӡӷабцәа збодаз, аҩныҟа игьежьит, раб иашьа иахь, ус иаанхеит, хаҵа ицеит, ишеибаз ахәыҷқәа, аӡӷабцәа. Нас иашьҭаҵахоит ҟамлаӡеит, царҭ хазы ианца аҷкәынцәа ҳәа саб иашьа дзашьҭамлеит, саб дзашьҭамлеит, сабду дыԥсит, са схәыҷыз иашьа сиаанӡагь дыԥсхьан. Ари Џьала ҳәа сабду иашьа еиҵбы иҟаз уи аҵара имаӡамызт. Аԥшцәа рахь ицаауан, иҟоума ҳәа, иҟоуп ҳәа ҳарҳәон, уаҳа уаҩ дымгьежьӡеит иахьагьы, уажә Отаԥ ақыҭа зегь раасҭа аибашьра ибжьаӡыз иқәҵаз адлеиаа роуп. Дара рацәамзи, аха убра нахьхьи ашкол аҟны апамятник дыргылан убра иануп, Қәҭелиаа рацәаны иануп, урҭ уаа ԥшӡақәан, уаа ҳаракқәан рҳәеит, аха аусшәа рыздырӡомызт. Нас дара ԥсылманцәан, аҳәажьы рфаӡомызт. Арра усҟан аибашьра аан ҳәажьын иҟаз. Арҭ ус шуҳәаҵәҟьо уаа дгылаӡомызт, урҭ уаа ӷәӷәақәан, уаа ԥшӡақәан, уаа хаақәан, уаа ҭынчқәан. Отаԥ ақыҭа ҩахьхьи хәҩык аишьцәа ҩны идәылганы, фҩык ауаа дәылганы ҩнаҭак аҟны, усгьы ҟамлар акәын, аха нас усҟан аамҭа ус иаҟазар акәхарын. Ақырҭцәа ҳԥырхагазма, Бериа иқәигозма, ҳаиҵахар рҭахызма, ус иаашьҭызма, уи атәы аҳәара цәгьоуп. Аха фактла уҳәозар, фҩык ауаа рышьҭа ааимгьежьӡеит, ф-ҭыӡрак ауаа. Маҷк аамҭа сыҭи, самхаҵәуар ҳәа сшәоит просто. Избан убри ауп, абарҭ ахәыҷ бжьаӡит, афҩык. Схәыҷқәа ҭахеит. Ҳабашьҭра аантәи. Ҳабашьҭра маҷхеит. Иаангылеит. Уабашьҭра аҟны, уҭаацәа аҟны, уҭааирых аҟны, ас анаҟалалак угәыԥшаауеит, ушәоит, игәнызгоит. Заҟаҩ дқәамгьежьыда Аԥсны мацара, Аԥсны хәыҷӡа, 50 000, 45 000 абрантәи Аԥсны иалган агара, усҟантәи ҳа ҳазлаҟаз алеи, ҳанхашьалеи, ҳазламаҷыз алеи, ашьхатәыла ҳахьынхоз ала ақыҭақәа ҳаз абарҭ зегьы иалганы, абри специально нациа хәыҷы, 100 000 хәыҷы ыҟаз рыбжа рылганы ирымгар акәымзи? Уигьы иахәамԥшӡеит, иргазгьы мгьежьӡеит, игьежьызгьы анцәа иџьшьаны игьежьит. Заҟаҩ сеиԥшитәада аҭаацәа, ихәыҷқәа имаӡамкәа аҩны иахтәалоуп. Иқьаԥҭаханы иҟоуп. Аҷкәынцәа ашәара иаҟәыҵит, иаҟара ишәаӡом амҩа ианугьы. Есааира ахьаа аҽарҿыцуеит.